Cek, cek, mic, cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Cek, mic. Cek, cek. Check, satu, dua, tiga. Cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Cek, satu, dua, tiga. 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 Cek, cek, cek. Cek, satu, dua, tiga. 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 Cek, cek. Hah? Cek, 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 cek. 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 Cek, satu, dua, tiga, cek. Mardengung masih. Cek, satu, dua, tiga, cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Cek, cek. Sini yang feedback. Cek. Tuh. Ini masih cek. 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 Satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Belum pas. Bang, lu punya minum atau lu mau minum ini? Step nih. Cek, cek, cek. Cek, satu, dua, tiga. Ayo. Cek, satu, dua, tiga. Ya, pada bapak-bapak, ibu-ibu, cek, satu, dua, tiga. Berdengung ya. Cek. Cek. Jadi harus kalem ngomongnya. Cek, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Nah, aboi. Kalau dibesarkan suara itu, ya. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Cek, cek, satu, dua, tiga. Ibagas goran ni Naibata Bapa. Apa ya? Itu ya, benimpa ya. Ibagas goran ni Naibata. Suara aja dikencangin kalau gitu. Lagu mana lagi, Bang? Nggak bisa. 369 sih. 369. Lagu versi Kayaknya muter-muter di situ ya. 368, 369, 33. Untung dekat-dekat. Iya, Dek. Kuria ni Tuhan na berbaktian i rumah, hita haganupan, salom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Model kebaktianta bani Minggu sadari on ipake hita model B. Tarpuji ma Tuhan Naibata Sitolu Sada, na totap marmudu-mudu goluhta das bani sadari on. Tema kegiatan GKPS tahun 2020, ai ma ibohali mangkorjahon horja na madear. Subtema, pasirsir ma kuria in, ase gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Topik mingguan banta bani sadari on ai ma, Naibata pataridahkon kuasa-Ni marhitei bencana alam. Pungkah hita ma kebaktianta ibere panorang saat teduh. Kuria ni Tuhan na berbaktian hun rumah ni bei, hita haganupan, ase riap ma hita jongjong, mandoding ma hita humbani Haleluya 373, bait 1 pakon bait 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, barang bahenon ni hamateian, barang hagoluhan, barang malaikat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenonni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah pardear layak, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurmu, malas do uhurnami halani ramoti Ham do hanami ronsi sadari on. Ipuji hanami do Ham, halani na dob das Ambilan Namadear in marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Ia do pagoluh hanami. Tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu Bapa, halani boi jalo hanami hatamu in na gabe hagoluhannami. Amen. Kuria ni Tuhan hita ganupan, pujita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 369, bait 1 pakon bait 3. Bani bait patoluhon ase riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganup itompa janah iramotkon Ham jadi-jadianmu. Gariada, Ambilan Namadear na marisi haluahon ampa hagoluhan, in pe suruh Ham do, ase isaksihon hanami hubani ganup na tinompamu. Ambah ni ai, hajengeson ni dunia na tinompamu, ronsi kelestarian lingkungan hidup nami pe, ganupan iparentahkon Ham do ase ijaga, ihargai, janah iramotkon hanami. Bani ganupan ondos-ondos in Tuhan, gati do lang martanggung jawab hanami mandalankonsi. Hurang gogoh ampa kemampuan nami laho manramotkon ampa melestarihon goluh na madear in. Gati do lang barani hanami marpambahenan ase jongjong keadilan, perdamaian, ampa kelestarian lingkungan hidup i tongah-tongah nami. Bani haganupan in Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, anju, paruhuri janah pargogoi Ham ma hanami, ase marhitei hanami, Kuria-Mu roh torsani goluh ni tanoh on, bahen hasangapon ni goran-Mu, ampa malas ni uhur bennami, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, ipindo hanami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Tarpuji ma goran ni Tuhan, domma isasap ganup dosanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 368, bait 1, 2, pakon bait 4. Bani bait paopatkon, ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na parap parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Kuria ni Tuhan, hita haganupan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 374, bait 1, 2, pakon 5. Salom, Bapa, Inang, sonai ge na maposo. Bani sadari on, ipadas hanami ma penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, ari Minggu tanggal 20 September tahun 2020. Na parlobei, himbauan hubani jemaat GKPS Cililitan, ase tetap menjaga protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan dengan air mengalir, menjaga jarak, tidak bersalaman, pakon makan makanan sehat dan bergizi. Na paduahon, mulai sadari on Minggu tanggal 20 September 2020, ibadah kebaktian Minggu ilaksanahon i rumah ni bei, sesuai hasil rapat evaluasi COVID-19 i RW 08 Cililitan, laho mamutushon penyebaran virus COVID-19. Petugas ibadah Minggu boi malaksanahon live streaming dengan kehadiran maksimal 10 halak i gareja. Na patoluhon, rapat seksi Bapa GKPS Cililitan ilaksanahon bani ari tanggal Minggu 20 September 2020, panorang pukul 19 WIB das hubani salosei, ianan i rumah ni bei, janah marrapat melalui Zoom meeting, ase hadir ma hita bani panorang ai. Na paopathon, domma marujung goluh. Na parlobei, Inang Dorma boru Sipayung, bani tanggal 17 September 2020 i Medan, janah imakamhon bani tanggal 17 September 2020 i Huta Tarean Sergei, Sumatera Utara. Na paduahon, Bapa Tarima Saragih Munte, bani tanggal 18 September 2020 i Medan, janah imakamhon bani tanggal 19 September 2020 i huta Tarean, Sergai, Sumatera Utara. Ase tonggohon hita niombah ni tinading ni bapa pakon inang ai, ase boi podas tarapoh. Palimahon, anggota baru. Mulai sadari on, etongon ma keluarga Bapa Dearta Purba pakon Inang Nora Selvia Haloho, sidea roh hun Kuria GKPS Mariah Baru, Resort Gajah Pongki, Sumatera Utara. Alamat ni sidea i Cililitan, masuk wilayah sektor sada. Na paonomhon, dakdanak tubuh. Domma tubuh sada dakdanak bani keluarga Ganda Pandapotan Saragih pakon Inang Melinawati boru Girsang bani tanggal 14 September 2020, ai ma sada anak naboru, sehat do na roh, sonai homa na nidapotni. Papituhon hubani panitia na mangkoordinir kegiatan. A. Ulang tahun kuria bulan November 2020. Ase ipersiaphon ma program kerja, janah iserahkon hu pimpinan majelis minggu terakhir September 2020 on. Panitia ai ma humbani sektor 4. B. Kegiatan Natal, ibadah ujung tahun 2020, ase ipersiapkon ma program kerja, janah iserahkon hubani pimpinan majelis bani minggu kedua bulan Oktober tahun 2020, janah panitia hun sektor 1. Paualuhkon, himbauan hubani jemaat ase iserahkon hita ma galangan partonggoan, galangan minggu, galangan sekolah minggu, pakon siluah seksi inang, seksi na maposo hu rekening bank atas nama GKPS Cililitan. Sonai ma penegasan warta jemaat bani sadari on. Ilanjuthon hita tonggo syafaat, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, puji-pujian janah tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, boi ope hanami jorgit janah sehat-sehat mandihuti kebaktian Minggu bani sogot on. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, bani panorang on, buei do sitonggohonon nami bani kondisi pandemi COVID-19 on. Sai Ham ma tong na bastu bani haganupan aspek pargoluhan nami Tuhan, ase boi hanami ipargogohi, janah ibere kemampuan laho bertahan bani situasi na songon on. Ham Tuhan, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, bani minggu on pusokan uhur do jemaat-Mu GKPS Cililitan, bani parujung ni goluhni Inang Dorma boru Sipayung, sonai homa Bapa Tarima Saragih Munte. Ham Tuhan Naibata, na tongtong gabe pangapoh bani pargoluhan nami, bere Ham ma homa apoh-apoh na tarsulur hubani niombah ni Valdo Saragih, ase ia pe tetap ibagas na semangat, janah tetap ibagas na marpangarapan hu Bamu. Bani panorang on pe Tuhan, martonggo hanami hubani anggota jemaat-Mu na ibagas parnaboritan atap pe ibagas pemulihan kesehatan. Ham homa na mambere pargogoh janah mambere imun tubuh hubani sidea Tuhan, ase sidea boi pulih janah boi sehat Tuhan, ase boi sidea beraktivitas janah berkegiatan songon na somal. Bani panorang on pe Tuhan, patut hanami martarima kasih, halani domma ilalayakkon Ham hubani keluarga ganda Pandapotan Saragih pakon inang Melinawati boru Girsang sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Ham homa na mambere pasu-pasu bani keluarga pakon orang tua, ase boi marbanggal magodang niombah on songon niarapkon ni keluarga pakon songon niarapkonmu. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marhabangsa i nagori atas, martonggo hanami homa hubani haganupan keluarga Tuhan, na bani panorongan mungkin ibagas pergumulan na laho melaksanakan aktivitas Tuhan, terlebih hubani orang tua na marhorja, orang tua na mangajari niombah isik i rumah. Ham homa na mambere hanami habisukon janah kebijakan Tuhan, ase boi hanami mangkorjahon in ibagas malas ni uhur. Martonggo ma hanami Tuhan hubani orang tua nami na lansia. Ham homa mamberehon hubani sidea kesehatan, sonai homa panjang umur Tuhan, ibani keterbatasan ni pergerakan ni sidea halani COVID-19 on, andohar Ham homa na manambahkon haporsayaon hubani sidea. Martonggo ma hanami Tuhan hubani na maposo nami Tuhan, ibagas aktivitas ni sidea, ibagas perkuliahan, Ham homa na mamberehon hubani sidea hapentaran Tuhan, laho manyesuaihon diri bani kondisi sisonari on. Martonggo homa hanami Tuhan hubani dakdanak nami, sikolah minggu, sonai age remaja, na mandihuti parsikolahan secara online. Ham homa na mambere sidea hapentaran Tuhan, janah hasabaron laho mandihuti haganupan materi pendidikan, ase boi sidea berhasil Tuhan laho menerima janah mangingat haganupan parlajaran na iberehon ni guru. Martonggo homa hanami Tuhan bani haganupan jemaat-Mu na mungkin lang targoran hanami sada parsada bani haganupan pergumulan ni masing-masing. Sai Tonduy-Mu na pansing ma bastu bani haganupan hanami Tuhan, ase boi hanami ibagas na marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Bani panorang on pe Tuhan, martarima kasih hanami hu Bamu bani haganupan galangan partonggoan, galangan kebaktian Minggu, galangan PA seksi, sonai homa banggal ni uhur pakon persembahan bulanan na ipadas hubani kas kuria GKPS Cililitan. Ham homa na mamasu-masu manambah-nambahkon pansarian hubani haganupan keluarga Tuhan. Janah martonggo ma hanami hubani pimpinan pusat das hubani pengurus-pengurus sektor. Ham homa na mambere sidea kebijakan habisukon Tuhan laho mangkorjahon haganupan na porlu bani pargoluhan rohani ni jemaat-Mu. Sonai homa hubani pemerintah nami, bani pusat das hubani daerah. Ham homa na mambere kebijaksanaan hubani sidea Tuhan, ase boi mengorganisir haganupan perikehidupan negara nami Indonesia on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari sihol ma tangaron nami ambilan na pinadas ni Bapa Pendeta Hamonangan Sinaga. Ham ma mambere hubannami pingkiran na torang janah uhur na borsih laho manjalo hata-Mu. Andohar in boi gabe bohal nami laho mandalani ari-ari ni goluh nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, buei do homa dosa pakon palanggaran nami hu Bamu pakon hubani hasoman nami jolma. Sai hapuskon Ham ma haganupan in Tuhan, ase boi hanami talup i lobe-lobe-Mu. Idop ma uhur-Mu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Huria ni Tuhan, Bapa inang na maposo hita haganupan, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, na laho manjalo hata ni Tuhan na gabe ambilan banta bani minggu on. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 370, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta ganupan. Nasiam na i rumah, hata ni Naibata banta ibagas sadari on, ai ma humbani Lukas 17, mamungkah humbani ayat 26 das hubani ayat 37. Dear, irik-irik hita ibagas uhurta, basahon bani bahasa Simalungun. Sonon ma nini. Songon na masa bani panorang ni si Noah, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru, anjaha palahuhon boru. Das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea haganup. Songon na masa bani panorang ni si Lot. Mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, Turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Sonai ma masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugas adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalop ai. Anjaha na i juma pe, ulang ma pala mulak. Ingat ma parinangon ni si Lot. Magouan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magouan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bennima, bani na saborngin ai, adong ma dua halak sapodoman. Sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Rup manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong ma dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari tadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosi, ija ma ai, Tuhan? Jadi nini ma bani sidea, ija adong bangkei, hujai do martumpu kawak. Ai ma dasni, hita haganupan, kuria ni Tuhan na hinaholongan, horas ma banta haganupan. Tontu pangarapanta, ge hubani nasiam haganupan, ibagas na sehat-sehat do hita tene. Boi hita maribadah sadari on age pe bani iananta bei, bani rumahta bei, tapi pos do uhur. Songon na isobut ni pemerintah, maningon do patuh hita bani peraturan-peraturan domu bani pandemi on tene. Ase totap hita ibagas na sehat-sehat. Iya, terima kasih ma hubanta haganupan, pungkah hita ma ambilanta on. Coba lobei mangidah humbani ayat 20. Tor nasiam bani Bibel, buka be Bibelni. Ayat 20 ihatahon sonon, isungkun Parisei ai ma ia. Antigan ma roh harajaon ni Naibata? Jadi marparantam, jadi nini ma mambalosi sidea, seng marparantam idahon parroh ni harajaon ni Naibata. Jadi ambilanta on ipungkah dengan pertanyaan, kapankah harajaon ni Naibata i roh? Bani ayat 20, ayat 30, ihatahon do ijai, ya, bani bahasa Simalungun, coba hubasahon. Sonai ma masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma i. Artinya semua biasa-biasa saja. Tidak ada yang luar biasa. Haganupan biasa tumang. Das hubani parroh ni Tuhan in pe, semua biasa-biasa. Jadi ipake dua cerita bani ambilanta, ai ma tentang si Noak pakon si Lot. Dengan kondisi masyarakat ketika itu, semua biasa-biasa saja. Sompong roh ma bah, sompong roh ma hirtah. Na lang bersiap, selesai. Na dob bersiap pe, ra do homa, selesai. Ai ma istri ni si Lot, domma marlintun bana, tapi tong do homa magou. Artini haganupan, semua dimulai dari biasa saja. Tidak ada tanda. Jadi anggo dong halak na mangkatahon hubanta haganupan tanda-tanda on, tanda-tanda on, tanda-tanda on, Lang tongon ai. Halani Naibata sandiri marhitei Jesus Kristus pe mangkatahon bahwa tidak ada tanda, lang marparantang haganupan parroh ni ari ni Naibata ai. Topikta ibagas sadari on adalah Naibata patandahon kuasani marhitei bencana alam. Ai ma na gabe topikta ibagas sadari on. Ya, somalni anggo roh bencana alam, anggo dong ma terjadi banjir, kan hita pe sonari kan bahat do banjir. Tap dong gempa, banjir, gempa, banjir atau aha, bencana-bencana alam, gati do hita mangkatahon, "Oh Tuhan, aha do dosa nami, aha do salah nami? Oh Tuhan, ampuni Ham ma dosa-dosa nami." Gati do hita sonai ai menghubung-hubungkan. Ya, jadi lagu-lagu pe anggo tingki memberitahon berita-berita bencana ai, selalu do mengungkapkon salah dan dosa manusia. "Ampuni Ham ma hanami Tuhan." Ai ma na gati anggo roh ma bencana-bencana na sonai ai terjadi. Tapi anggo tulimat kita mangidah, terserah kita mau melihat bencana itu apa yang mau dibicarakan, tapi memang anggo roh konsi ma bencana alam, sepertinya Allah berbicara tentang bencana itu. Baen hita contoh ni, anggo bani ambilanta on ihatahon Allah mendatangkan air bah. Tingki zaman ni si Noak ai. Kenapa? Itu karena dosa-dosa orang ketika itu. Sada pe lang adong na ra manangihon hata ni Tuhan be. Hanya keluarga si Noak. Ai na manna boi maluah. Tapi semua selesai. Kejahatan manusia ketika terjadi di Sodom pakon Gomora. Ai ma na sebut hita nongkan ai panorang hujan belerang dan api hirtah. Itu juga disebabkan oleh dosa-dosa manusia ketika itu. Ya. Artini, hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, kita melihat ada hubungan bencana alam dengan, tanda kutip baen hita, keserakahan manusia. Ada hubungan bencana alam dengan tindakan tangan manusia. Ada hubungan bencana alam dengan perilaku kehidupan manusia. Tapi bani panorang ni si Noah ai pakon panorang ni si Lot ai, orang yang percaya kepada Allah diselamatkan. Ai mambahen sada berita na sungguh luar biasa. Halani ai, kalau kita tadi sepakat bahwa bencana alam itu mempunyai hubungan dengan perilaku hidup manusia, kalau bencana alam itu mempunyai hubungan dengan kerja-kerja tangan ni manusia, ase hatahonon ma hubanta sebagai halak na porsaya hita, berbenah dirilah di hadapan Allah, supaya kita tidak menjadi orang-orang yang bertindak untuk menghancurkan alam ini. Tapi songon si Lot pakon si Noah ma na tene na ialami hita. Sonai do hita menghubungkan haganupan na isebut hita nongkan ai bani kedatangan ni Naibata na paduahalihon isebut hita nongkan ai. Parroh ni harajaon ni Naibata. Yang pertama adalah keselamatan itu bersifat personal. Sifatnya pribadi. Anggo ibasa hita ayat 34 pakon ayat 35 isobut do ai. Ya. Huhatahon ma bennima bani na saborngin ai, adong ma dua halak sapodoman. Sada ijalo, sada nai lang. Ayat 35 pe isobut, rap manduda ma dua naboru. Sada ijalo tapi sada nari itadingkon do. Sedo mangkatahon sonai haganupan. Anggo dua hasi do sidea manjalo hata ni Naibata, dua hasi do sidea berangkat. Anggo dua hasi do na sapodoman ai manjalo hata ni Naibata, dua hasi do berangkat. Kan ai do. Sedo maningon sada-sada. Bani cerita ni si Lot, age pe domma ia orang rumahnya sendiri, dia sendiri yang berbicara semua mengenai aha na isobut ni Naibata, tapi istri ni si Lot terpaksa harus ditinggalkan karena dia tidak mendengar firman Tuhan. Sonai homa panorang si Nuh. Calon menantu, isobut do ai calon menantu ditinggalkan karena tidak percaya kepada Allah ni si Noah ai. Jadi personal yang kita sebut itu adalah siapa yang percaya, bukan keluarga siapa. Anggo keluarga siapa ni, berarti keluarga ni bapa on porsaya, porsaya, diop ma dapotan lang. Tapi percaya itu dan selamat itu adalah kepada siapa dia atau kepercayaannya. Ase hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, melalui ambilanta on, baik na dob ipatorang hita nongkan ai, dengan apa yang sudah kita baca, memang mungkin jolma on ada dua tipe. Ya, kita sebut saja dia dua tipe melalui firman Tuhan na ibasa hita sadari on dengan renungan itu, yaitu ada orang yang memelihara nyawanya. Sebut hita nongkan ai akan kehilangan nyawa. Ini tipe orang pertama. Orang yang suka memelihara nyawa, orang yang suka membesarkan diri, orang yang suka membesarkan harta, orang yang suka mencari harta, mencari kekayaan. Tidak peduli apakah itu benar atau tidak caranya. Yang memelihara nyawa akan kehilangan nyawa. Orang-orang sombong, orang-orang yang menganggap dirinya hebat, orang-orang yang menganggap bahwa segala yang ada pada dirinya itu adalah usahanya sendiri, orang-orang yang merasa tidak memerlukan Tuhan. Itu kelompoknya yang pertama kita sebut tadi. Kelompok-kelompok orang itu, seperti yang terjadi di cerita tiga tadi, maka dia akan mengalami kehancuran karena kesombongannya, ketidakpercayaannya, dan kesombongan pribadinya, karena keegoisannya. Maka dia tidak akan mendapatkan tempat di dalam perahu si Nuh, baik juga di dalam arahan si Lot. Mereka dihancurkan Allah. Mereka hancur. Na paduahon, yang kehilangan nyawa akan menyelamatkan nyawanya. Yang kadang tidak peduli karena firman Tuhan, kadang tidak mengenal waktu untuk firman Tuhan, ya, kita sebut seperti itu modelnya, akan menyelamatkan dirinya. Manusia-manusia yang mengandalkan Tuhan dalam segala perkara hidupnya. Tuhan itu adalah number one. Tuhanlah segala-galanya. Menjadikan hidupnya demi kemuliaan Allah. Kenapa Nuh, kenapa Lot tidak tergoda dengan perkara-perkara yang ada di sekitar mereka? Kenapa mereka tidak tergoda dengan apa yang orang-orang terima, orang-orang raih, orang-orang cari di sana ketika di zamannya? Karena dia tahu itu tidak untuk kemuliaan Tuhan. Dia tetap di posisinya, walaupun mungkin tidak sehebat orang lain, tidak seterkenal orang lain, atau tidak semegah orang lain hidupnya, tapi dia tetap dalam posisinya, yaitu tetap mengandalkan Tuhan, tetap dalam posisi Tuhan, hidup untuk kemuliaan Tuhan. Mereka akan dibawa. Ya, mereka akan dibawa. Itu mungkin yang diterangkan itu di ayat 37. Ya. Di manakah itu, Tuhan? Hubani ayat 37. Hubani bahasa Simalungun isobut. Jadi sidea mambalosi, "Ija ma ai, Tuhan?" Jadi sidea mambalosi, "Ija ma adong bangkei, Hujai do martumbuk awak. Ya. Artinya itu, yang tidak mendengar firman Tuhan akan dihukum. Na legan nari ja, iboban Tuhan ma sidea hubani ianan na sijengesan. Orang yang hidup menurut firman Allah akan diselamatkan. Orang yang hidup menurut firman Tuhan akan diselamatkan. Yang tidak hidup di dalam firman Tuhan akan mendapat celaka. Ai ma na ipatorang ni firman Tuhan banta hubanta sadari on, marhiteihon ni hata ni Naibata. Halani ai, persoalan kita adalah jangan lagi terpengaruh dengan pola pikir dunia ini ketika orang-orang selalu berspekulasi. Tanggal sekian, tanggal sekian, tanggal sekian. Dulu tahun 2000 itu adalah tahun-tahun yang mengerikan bagi orang dulu. Katanya tahun 2000 nanti semua akan hancur, akan kiamat. Ijai ma hori roh koli gilumbang ai, putus ma hita gadung. Sonari 2020 ma. Ya. Banyak orang-orang yang juga mengatakan tentang itu. Kiamat itu di gunung ini, kiamat itu di gunung ini, Tuhan akan datang di gunung ini, Tuhan akan datang di kota ini. Kita tidak perlu dengan hal-hal tersebut. Kita tidak perlu dengan pertanyaan-pertanyaan tersebut. Tapi hata ni Naibata banta mangkatahon ibagas sadari on, bersiaplah. Siapkanlah dirimu. Ulang ham tarpunjun halani hartamu, ulang ham madabu halani kedudukanmu, tapi siapkanlah dirimu. Kita tidak tahu kapan waktunya datang, tapi ija pe panorang ni roh, tingki sonaha pe ham, tingki mardia pe ham. Tapi harapan yang binahen on, kapan waktu itu datang, kita adalah orang yang siap untuk berangkat. Tidak lagi terikat dengan masa-masa lalu, tidak lagi terikat dengan hal-hal duniawi, tidak lagi dengan terikat atau apapun. I tongah-tongah ni pargoluhanta on, songon ihatahon ni ambilanta hubanta ibagas sadari on. Semua orang yang percaya harus bersiap. Karena waktunya tiba, maka semua akan berangkat ke tempat masing-masing. Anggo na porsaya do ham, manggoluh ham sesuai dengan hata ni Naibata, hubani ianan na iondoskon ni Tuhan ma ham, tapi anggo lang homa, adong do iananmu na isobut bani ambilanta sadari on. Ase hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhitei ambilanta sadari on, Naibata patajahon kuasa-Ni marhitei bencana alam. Domma buei bencana alam na jumpa kita, maka kita lihat dan kita alami. Halani ai, marhitei ni ai mari kita belajar untuk hidup sesuai dengan firman Tuhan. Jangan hancurkan alam. Dan ingatlah, waktunya tidak ada yang tahu. Halani ai, sirsir ma ham, attigan pe roh. Itu adalah hari untuk kita berbahagia. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hata-Mu na ijalo hanami, Tuhan. Sai sirsir ma tongon hanami menjadi orang-orang yang siap kapanpun waktunya ada. Karena kami ada untuk semua kebahagiaan itu. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari, patupa hita ma galanganta. Hita ganupan age kuria na dong i rumah, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear, layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu. Halani tongtong dipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah dipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihan pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on. Bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in Tondi pakon angkulangku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongoh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan, terlebih hasoman nami, kuria jemaat GKPS Cililitan, na dob mengikuti ibadah i rumah. Terima kasih hatahon hita hubani Tuhan Naibata, ibere do hajorgiton hubanta. Age pe i rumah hita beribadah, haganupan ai na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Sai Tuhan ma tongtong mambere hajorgiton banta bani siganup ari, ronsi horjanta pe tongtong iramoti Tuhan, janah ipargogoi hita laho mangkorjahon in. Ai ma hata nami, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, tetap bersemangat, tetap laksanakan 3M, janah golgol martonggo hubani Tuhan Naibata. Horas ma banta haganupan. Horas, horas, horas. Anggo lang dong be ari na mambaen malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani goluhmu, marbois gogoh lalap do soya pangahapmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jama holi nani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo ho, ompaskon ganup bani Tuhan, torumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on be. Angin do lang baenon ni ham mandolei, sai na dear do in ganupan ibaen Jesus bamu. Sanggah roh biar mandompakkon goluh on, tungkis pe dalan bani ganup goluhmu, sai dingat ham ma dong do Jesus hasomanmu. Ari marganti ari, songon lang dong hadunganni, ai jama holi nani, jumpah ham ganup balosni, ise ma na mangurupi ase sabou in tene. Tonggo ho, ompaskon ganup bani Tuhan, torumu ampakon holsomu, ase margogoh hita on.